mengobati batuk dengan tanaman herbal adalah pilihan alami yang populer. Ada beberapa tanaman herbal yang dikenal memiliki khasiat meredakan batuk, serta langkah-langkah sederhana untuk mengolahnya. Jahe, Zingiber officinale. Jahe dikenal memiliki sifat anti radang, antibakteri, dan antivirus yang dapat membantu meredakan batuk dan sakit tenggorokan. Langkah-langkah penggunaan. 1. Siapkan jahe. Ambil 1-2 ruas jahe segar, cuci bersih, dan memarkan atau iris tipis. 2. Rebus. Rebus jahe dengan 2 gelas air hingga mendidih dan air berkurang. 3. Tambahkan pemanis. Saring air rebusan, lalu tambahkan madu atau perasan jeruk lemon secukupnya untuk menambah khasiat dan rasa. 4. Konsumsi. Minum selagi hangat, 2-3 kali sehari. Jangan lupa ikuti akun Facebook Josepto Adiwijaya VR untuk mendapatkan informasi yang bermanfaat dan menghibur lainnya. Terima kasih.